Kinaassuseq oqaatsillu oqallinnermi kissaammertitsilluarsinnaasut ilaat tassaavoq kina kalaaliunersoq, kinalu kalaaliunnginnersoq pillugu apeqqut. Sapaatip akunnera una Qiviarfik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aamma ilissi alaatsinaartut Pavia Heilmann aamma Kuupik V. Kleist tikilluaritsi. Inuussutissarsiornermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoqarfiup misissuisitsineranut tunuliaqutaasat ilaasa takutippaa. Inuusuttut Danmarkimut ilinniariartut quliugaangata taamaallaat arfinillit nunatsinnut utertartut. Patsisaasut pingaarnerit ilaattut tikkuarneqarpoq. Kalaallit qallunaat kiisalu affarmi kalaallit akornanni kinaassuseq pillugu akerleriittarneq. Tamannalu amerlasuut nunatsinni tikilluaqqusaanngitsutut misigisimasarsimanerannik pilersitsisimasarluni. Kinaassuseq oqaatsillu pillugu oqallinneq taamatut taama inittutigineranut sunami taava una patsisaasoq. Tassami qangalili ingerlavoq, massakkullu aamma ingerlasoq takusinnaavarput. Qarasaasiakkut inuit naapittarfiit oqallittarfiammaraatsigit aamma takunngitsuugassaaneq. Sooruna taama inittutigisoq? Isumaqarpunga siullermik oqaatigisariaqartoq tassa kinaassuseqarneq. Aammalu kinaassutsimik pingaartitsineq soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq. Taanna imminut ajoquteqanngilaq. Aamma inunnut allanut naapitsigaangat kinaassuseqarnissarput taanna ila pingaaruteqartippoq. Ugguunaana massakkut oqallinnermi ippinnartortaa uaniittoq ilaatigut kinaassuseq atorlugu allanik asissuinertut nipilimmik oqallittoqarmat. Illit imaattuunngilatit, illit uagutsitut ittuunngilatit. Taamaalillunilu uagut nammineq akornatsinni ila aporaaffittut pissuseqalerluni. Aamma isumaqarpunga oqaatigisariaqartoq ippinnartuuvoq uaniikkami massakkut ukiuni makkunani, ulluni makkunani saammaassaqatigiinnissamik oqaluleruttornerup nalaani sakkortusisutut immat naak illuatungaani ingerlanissarput immaqa kissaataagaluartoq naalakkersuinikkut. Tassa ima oqarsinnaagunarpugut kinaassuseq pillugu oqaatsit pillugu oqallinneq imaalisimarpasippoq qanga oqartarneratut aserorsaatinngorsima-sinnaalluni oqalliseriaaseq tassunga tunngasoq. Tassami oqaatsigut kinaassutitsinni tunngassutilerujussuupput isikkutta saniatigut. Taamaattumik tupinnartuliaanngilaq immaqa inuianni tamani oqaatsit pillugit oqallittoqaraangat kissaammertoqartarnera. Ilinniagassarput tassaaginnarpoq. Tassaaginnanngikkaluarpoq kisianni tassaavoq torersumik ataqqeqatigiittumillu oqaatsigut pillugit oqallissinnaanissarput. Aamma Facebookimi oqallittarfiit eqqarsaatigalugit malinnaasorsuunngikkaluarluni kisianni maluginiartakkakka tassaapput allanik misilittakkagut aamma tunngavigalugit ila toorsilaaginnarluni isumami saqqummiipallassinnaaneq ilaanni toriitsunngortitsisarmat. Taannalu inuit ataasiakkaarlugit. Tassa eqqarsaatilluni immaqa suli naammassinngitsut allakkaanni immaqa siunertaq allarujussuanngorsinnaalluni. Tassa qanoq kinguneqarsinnaanerit eqqarsaatiginagit allapallattarneq taanna atuuttoq nalunanngilaq aamma tassunga apeqqumut tunngatillugu. Naja H. Nathanielsen, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit siusinnerusukkut Inatsisartuni ilaasortaasimavoq, maannalu pisortaaffigalugu pinerluttunik isumaginnittoqarfik Kriminalforsorgen. Danmarkimi atuareerluni nunatsinnut angerlaqqinnissaminik aalajangertut ilagivaat. Angutaa kalaaliuvoq Arnaalu qallunaajulluni, nalornissutiginngisaannarsimavaalu kalaaliunini. Jeg er grønlænder, og jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle være. Hvis ikke jeg er grønlænder, hvad er jeg så? Du var heller ikke i tvivl om, at du skulle tilbage til Grønland? Nej, jeg har aldrig været i tvivl. Det er mit hjemland. Det er her, jeg føler mig hjemme. Jeg føler en stor forpligtelse og kærlighed til mit land, og synes, det er vigtigt at arbejde her i landet, for landet. Så det har aldrig været et tvivlsspørgsmål. Hvad betyder det for dig at føle dig som grønlænder? Jamen, i virkeligheden er det ikke noget, jeg tænker ret meget over. Jeg tænker selvfølgelig over det, når folk problematiserer det. Men ellers så, jeg er et menneske, jeg har mit liv med min familie og venner, jeg står op, og jeg går på arbejde, og jeg er en del af den her kultur, Og for mig fungerer det fint og uproblematisk. Det, jeg kan blive slået over nogle gange, er, hvor meget det fylder hos andre, at jeg tillader mig at føle mig som grønlænder. Hvor meget det andre kan gå op i, at det må jeg ikke. Men jeg kan jo ikke lade være med at tænke, at hvis nu jeg ikke er grønlænder, hvad er jeg så? Og hvis nu jeg var noget andet, hvis jeg nu var dansker eller færing eller filippiner, hvorfor skulle jeg så være et dårligere menneske af den grund eller have andre rettigheder? Jeg tror, vi skal bruge mere energi på at udvikle vores land og snakke om vores vilkår, end på at fokusere på sådan en lille, i virkeligheden, diskussion, der har tendens til at splitte os. Tassa takuarput Naja H. Nathanielsen assersuutitut atorlugutigu, kalaaleq qallunaatuinnaq oqaasilik. Oqaatigivalu apeqquserneqartartoq ilaatigoriarluni kalaaliunersoq kalaallisut oqalunngimmat. Qanoq isumaliorpisi kalaallisut kalaallit oqaaseqanngitsut naammattooraangatsigit? Sunnamitaavaana pissutigalugu ajornartorsiutinngortittarput. Aatsaannguaq eqqaallatsiarparput immaqa misigissutsinni aamma kinaassutsimut aamma tunngassuteqarsoq. Sunnamitaava pisariaqartitsineqartalersimasinnaava ajornartorsiutitut isiginissaa? Ajornartorsiut aamma mianersuutigissavarput angisoorujussuanngortinnissaa piviusuminngaanniit. Soorunami kisianni naammattuugassaasarpoq tamanna, inuit akunnitsinni tamanna killiffik taamatut oqallinneq naammattoortarparput. Qaqutigugaluartoq qujanartumik. Kisianni ila inuiaat ikittuararsuit. Namminersorniarluta partiit amerlanerpaat taava imaluunniit tamarmik inuillu amerlanerpaat nunatsinniit kissaateqarput. Taamaattumik atorfissaqartippagut inoqatigut, kalaaleqatigut. Taamaattumik aamma mianersuutigissavarput qanoq ilatta oqaluffiginissaa. Ataatsimik oqaaseqarnera pissutigalugu. Tassami amerlasoorujussuuvugut ila akusat imaluunniit affat imaluunniit uersakkat qanorluunniit oqaatigigaluaraanni pingaartumik qallunaat kalaallinillu angajoqqaallit ataatsikkut. Taakkualu Naja Nathanielsen oqarneratuut ila kalaaliunngikkunik taava suussappat, angerlarsimaffeeruttutut misigisimasartut uanga arlallit naammattoortarpakka aamma Danmarkimiikkaangamik, soorlu kalaallisut oqalussinnaalluni, Danmarkimiikkaangamik isikkoqartoq pissutigalugu danskisut isigineqanngitsut, kalaallisut isigineqartut. Nunatsinnukaraangamik kalaallisut oqaaseqannginnertut pissutigalugu kalaallisut isigineqanngitsut. Uffalu inoqatigut ila. Aamma tassa Paaviaaraq isumaqatigigaluarpara ila ajornartorsiut annertoorsuanngortinnaveersaartariaqarput kisiannili eqqaamasariaqartoq uaniissorivara amerlasoorujussuuvugut taamatut akusat, taamaalillutalu kalaaliusutut misigisimalluta inuiaqatigiinnullu tunniussaqarusulluta suleqataarusunnerput, taanna isumaqarpunga tikilluaqquneqartariaqartoq. Aamma minnerunngitsumik ukiuni makkunani ila ilinniarsimasut taama amerlanngitsigisut nunatsinni utertarnerat eqqarsaatigalugu isumaqarpunga immitsinnut pissuserissaarluta iluatigalutalu inooqatigiittariaqartugut pitsaanut ujartorlugu, ujartoqatigiillugu. Paaviaaraq, qanoq isumaliorpit? Takuat, Italiami massakkut ukiuni arlalissuarni kingumut qiviaraanni ajornartorsiutaavoq inuusuttut Italiami nunanut allanut suliffissarsiorluni aallakaanerat. Tamannali Italia malugissavaa ukiuni aggersuni. Nunatsinni killormut inissisimavugut. Inuusuttut ilinniarluarsimasut atorfissaqartippagut, qimaatissanngilagut oqaatsit pissutigalugit. Isumaga malillugu ajornartorsiuteqarsimappata kalaallisut oqalussinnaaneq eqqarsaatigalugu. Taava taanna uniffiginagu meeraat aaqqissuussisariaqarpugut nunatsinni meeraasa kalaallisut aamma oqalussinnaanissaannik periarfissaqarnissaq. Taanna ajornanngilaq. Misigisara taalaarlara ataatsimik maannakkut najugaqarfigisatsinni nivallunga silatitsinni atinni kalaallisut oqaluppaluttut nukappiaqqat marluk tusaalerlutik qiviarlugit. Sualimmiormiuararsuit. Ja, taakkuusinnaanngillat. Nivaqqippunga. Oqaluteqqimmat aamma alakkarlutik tassa taakkunnguit. Meeqqat oqaluttut kalaallisut. Nuannersorujussuuvoq aamma periarfissarput ajornanngilaq, torersumik ataqqeqatigiillutalu pigutta aamma allamiut aammalu kalaaleqatitta meeraat qallunaatut oqaluttut aamma kalaallisut ilikkartinnissaat nunatsinni aaqqissuussinissaq apeqqutaaginnarpoq torersoq ilusilissallugu taannalu suliassaavoq siuttuninngaanniit. Taamatut aatsaannguaq oqaatigivarsi ila inituurujussuanngortinnginnissaa taanna pisariaqartoq. Kisianni tassa malugisinnaavarput kisitsisit aamma takutippaat. Ilaannut ima initusarsimatigivoq Kalaallit Nunaannut uteqqinnissartik kajungerivallaarunnaartarlugu tikilluaqqusaasutut misigisimasaramikku. Taamaattumik initusimavoq, inituunngortinneqartarsimavoq. Immaqalu aamma nittartakkatigut imaluunniit qarasaasiakkut inuit oqallittarfiisigut oqallinneq aamma immaqa tassani pissutaaqataasimasarsimasinnaavoq. Annertoorujussuartut ilersillugu. Tassami kisianni eqqaamasassaq uaniippoq tunuatungaaniimmata inuit, ila inuit ukua eqqorneqartartut misigissutsimikkut aammalu qanoq nunatsinnut attuumatsigiumanerlutik qanoq qanitsigisumik nunamut asanninnertik ila attassinnaanerlugu aamma soorunami inuit ilaanni killeqartarpoq. Taannalu eqqaamasariaqarsorivara qarasaasiaq skærmeerakasiat kisimi pineqanngimmat kisianni inoqarmat uumasunik aammalu anersaartortunik akornatsinni. Sooruna kalaallisut ilagut oqaaseqanngikkaangata ima tunuarsimaarfigilertarigut. Sunaammi taava napatsisaasoq pisariaqartittaratsigu pinngitsooratik tamatta assigiimmik oqaaseqarnissarput. Takkuttarluni annikillisarput ila. Uanga eqqaamasorivara, imaluunniit eqqaamavara, soorlu 70-ikkunni namminersornerulerniarnermut sukataarneq peruttulermat, taamatut aamma soorlu misigineq takkorliuuttoq. Massakkut naluara oqartoqarsinnaanersoq namminersulivinniarnermi alloriarniarnermi taanna takkuteqqittut imaluunniit allat pissutsit takkorliunnera pissutaanersoq. Soorlu inuit nunatsinninngaanniit aallartarnera nunani allani aamma taamaappoq. Aningaasarsiornermut aamma attuumasarpoq. Ila aningaasarsiorneq ingerlanerlioraangat pingaartumik nunat allamiut nunagisaminni suliffeqarfinni sullissillutik allamiikkallartut. Aningaasarsiornerat appariartornerani taava qimaguttarput. Massakkulli takusarput tassaavoq aamma uagut unammineq nunaqqatigut aallarmata. Pavia, qanoq eqqarsarpit? Eqqarsarpasittorujussuuvutit. Tassa taamaappoq. Aamma puigussanngilarput nunatsinni ilaqaratta aamma ataasiinnarmik oqaasillit tassa kalaallisut. Aamma taakkua ilaatigut immaqa pissutaasartut ilagiunarpaat, taakkua ilaatigut puigorneqartarmata. Nakorsiartarfimmi pisortanut saaffiginninnermut allatigullu kiffartuunneqarnissaat killinilluni. Taamaattumik ilaatigut tupinnartanngilaq qisuariartoqartarmat. Tassa illuatungeqarpoq ila, illuatungaani kalaallisut oqaaseqanngitsut kalaallit taakkua misigisimapput tikilluaqqusaanatik. Aamma illuatungaaniipput kalaaleqatigut kalaallisuinnaq oqaasillit taakkua pisortanut saaffiginninnermi naammattumik kiffartuunneqanngitsutut misigisimanngitsut. Taamaammat illuatungeqarpoq. Aamma uani ila naqissusilaassavarput apeqqusinnginnatsigu kalaaliuneq oqaatsigut. Kisiannili taakkua pissutigalugit inuiaqatigiit ilaat immaqa imminnut naapinniarsarinerat pikkunalaarunartoq. Tassa. Qisuariartarneq aammalu pissusilersuutit silaannarminngaanniit pinngillat. Ila soorunami tunuliaqutaqarpoq allamik, ilaatigut immaqa nalileruminaassinnaagaluartumik ilagivaat kalaallisuinnaq oqaasillit missikkutaasutut misigisimasarnerat. Kisianni aamma allarpassuarnik soorlu unammillerneqartutut misigisimaneq. Kingullerpaatut, ila kangiamiunik aalisakkerivimmi sulisoqalerneq. Taanna aamma annertuumik oqallisigineqalerpoq. Ilaatigut allaat oqartoqartarluni. Nå, taakkua taava massakkut naalagaaffigilissavaatigut tullinnguullutik. Qallunaat naalagaaffigereermatigut taava kangiamiut naalagaaffigilissavaat. Soorunalimi tamakkorpassuit patsisaapput. Kisianni una uanga oqaatigerusuppara pingaaruteqarluinnartutut nammineq pisinnaatitaaffeqarneq. Aamma nunagisami aqutsisinnaanermut pisinnaatitaaffeqarneq. Annertusinavianngilaq allat pisinnaatitaaffiisa naqisimaneratigut. Imaluunniit allatut pissusillit asissortumik pissuseqarfiginerisigut. Taanna nukittorsaataanngilaq. Nukittorsaataasussaq tassaassooq nunagisamik inuiaat sapinngisamik ataatsimoorlutik anguniakkaminnik malersuinissaat, akaareqatigiinnissaat, pingaartumillu ila suli oqartussaassusigut, oqartussaassuseqarnerput annertusarusukkutsigu aqqutissaq ataasiinnaavoq, tassalu ataatsimoorneq. Tassalu eqqaaneqareersutut ilinniariartut quliugaangata taakkunannga arfinillit nunatsinnut utertarput. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa allat aamma takutippaat. Nunatsinni inunngorsimasut 2583, 2012-imiit 2017-imut nunarput qimassimagaat. Tassa Uummannami Upernavimmilu innuttaasut amerlaqatigilluinnagaat imaluunniit Sisimiuni innuttaasut affangajassuit. Allat nunatta avataani inuusimasut piffissami pineqartumi 430-nik ikileriarsimapput. Taamaattumik apereerusunnarpoq inissaqartitsivugut, inissaqartitsiguttalu kikkunuku, tassami inissaqartitsinermi Kalaallit Nunarput misigisimatsisimanngimmannuna inuit aamma amerlatigisut qimattaraat. Tassa ataatsimoorfissatsinni oqariartortussaqarpugut. Taannalu pingaaruteqarpoq. Isumaqarpunga siuttoqarnitsigut tassa taanna siuttorisatta arlaata saqqummiuttariaqarpaa illineq una atussavarput oqaatsigut pillugit, oqaatsit pillugit. Kisianni ilinniartut eqqarsaatigalugit Danmarkimi uniinnartartut ilaallu amerlasuut suli utertartut qujanartumik. Kisianni uniinnartartut pillugit aamma ajornartorsiut oqaatsinut tunngaannarunanngilaq, meeqqeriveqarnikkut, tassa pissutsit assigiinngitsorpassuusinnaapput. Assigiinngitsut aamma pissutaapput atuarfeqarneq inissaq aamma eqqarsaatigalugu taavalu suliffissat. Tassa pilerinarsarnissaa nunatsinni inooqataanerup pilerinarsarnissaanut suliniutit arlaqqarpasittariaqarput. Kinaana siuttuusariaqartoq? Uanga oqassaguma. Naalakkersuisut siulittaasussaattut piukkuttoq kinaluunniit. Illinermik ilisisariaqarpoq. Illineq torersumik inissinneqarsimappat inuiaat malissaqqaarpaat. Tassami ila agguaqatigiissillugu ukiuni tallimani nunatsinni inunngorsimasut 500 missaat qimaguttarsimappata taanna kisitsisit qaffasissupilorujorujussuuvoq. Aamma pilerinarsaanissamut, nutarterinissamut, pitsanngorsaanissamut nukissaqassagutta amerlanerusariaqarpugut taanna qularnanngilaq. Ikiliartuinnassagutta nukissagut annikilliartuinnassapput taavalu siuarsaaneq immaqa nukissaqarfiginavianngilarput taamaassappat. Tassalu nukittoqqutinngussappata kinaassuseq oqaatsillu siuttoqartariaqassaaq, siuttussarlu takorluugarsi tassaavoq taannaavoq nunap aqutsisua. Tassami oqartussaassuseqartoq tamarmik isumaqarpunga tamatta arlaatigut ila uani oqallinnermi aammalu pissutsit eqqartorneranni pisussaaffeqartugut akaareqatigiinnermik, aamma oqartoqarsinnaavoq saammaasseqatigiinnermik siuarsaasariaqarluta. Massakkut saammaasseqatigiinneq pillugu ataatsimiititaliarsuup nalunaarusiani saqqummiuteqqammerpaa taavalu inassuteqaatitaqarput assigiinngitsorpaalussuarnik. Isumaqarpungalu inassuteqaatigisaat massakkut pissutsinik atuuttunik naleqqiullugu allarluinnaasut. Taamaattumik aallaqqaataani oqarpunga eqqumiiginarsinnaavoq ila ippinnarsinnaavoq. Taamatut oqalliseqaleruttornerup nalaani taava sakkortuumik aporaanneq pilermat. Naak aamma uanga maluginiaraluarlugu inupparujussuit akornatsinni taamatut pissuseqartoqarneranut akerliusut akaareqatigiinnissamillu kissaateqarlutik oqaloqataasut. Naapeqatigiittoqarsinnaagaluarparmi? Uanga qularinngilara tassa, uanga eqqaajuartagara apeqqutinik annertuunut eqqartuisoqartillugu pisussanillu annertuunut eqqartuisoqartillugu sorsunnersuup aappaani Churchillip inuiaqatiminut qanoq kalitsiniarsimanera illinermik sunniiniartarsimanera begejstringimik qanormaa taasarparput taanna. Qiimmassaalluni. Qiimmassaanermik pilersitsisimanera tupinnaannartoq, aamma taamatukkaanni ittumik apeqqut taanna una taamarsuaq annertutiginngikkaluarpoq kisianni tassa assersuutissaqqissut isigaara siuttoqarnikkut pisariaqartitsivugut tamatuma ajornartorsiutip imaluunniit apeqqutip aaqqinniarnissaanut. Tassami inuusuttut annaasassanngilagut oqaatsigut pissutigalugit Danmarkiminngaanniit tikisinngitsoorlugit. Tamaavisa kalaallisut qallunaatullu oqaluttut atorfissaqartippagut siunissaq pillugu, meeraannut aaqqissuussiniarutta aaqqissuussissaagut kalaallisut oqaluttussanngorlugit. Kalaallisut oqaatsigut kia allap illersussammat uagut nammitsinnut illersugassaraagut. Allat illersorunanngilaat. Oqaloqatigiissutigisagut taakkua kingumut eqqarsaatigalugit siumullu isiginiassagutta soorluuna illuatungaaniittoqartoq, kalaallit kalaallisuinnaq oqaasillit taavalu taakkua illuatungaaniillutik kalaallit qallunaatuinnaq oqaasillit. Taakkua imminnut paaseqatigiinnerussappata oqarnittut akaareqatigiinneq annertusarneqassappat qanoq ukua isilluinnaat piteriarneqarsinnaasut? Periarfissaava? Soorunami periarfissaavoq, aamma pisariaqarpoq. Eqqaamasariaqagarput uaniissorivara ila pissutsit massakkut atukkagut tassa oqaluttuarisaanerup pilersitarivai. Qagaaninngaanniit pisarsimasut uagut aamma nammineq iliuutsigut assigiinngitsutigut tassa ineriartorput taavalu ullumikkut maanga killippugut. Tassa imaappoq immaqa oqartoqarsinnaagaluarpoq inuttut ataasiakkaarluta arlaannaataluunniit kissaatigisimanngilaat taamaalisoqassasoq. Imaluunniit kalaallit kalaallisuinnaq oqaasillit immaqa aamma kissaatigisimagaluarpaat oqaatsinik allanik ilikkarnissartik. Kalaallit qallunaatuinnaq oqaasillit kissaatigigaluarpaat kalaallisut oqalussinnaanissartik. Tassaniuna naapiffissaqartugut ila. Soqutigisagut assigiipput toqqammaviusumik. Inuiaqatigiinnut, inunnullu ataasiakkaanut pitsaanerpaamik kissaateqarpugut tamatta. Taannalu tassa nukingisassarivarput oqaluttuarisaanerup pilersitai torrallataanngitsut ajugaaffigissagutsigit. Imaaliinnarata ukiut 100 kingulliit imatut ingerlasoqarsimammat taava taamaappugut taavalu taakkua atuinnarlugit. Tassa inissittussaavugut ajugaaniarluta. Piumassuseqartoqartariaqarpoq naapeqatigiinnissamut. Tassa nukittunerpaaq tassaavoq kissaateqarneq aammalu takorluugaqarneq siunissami qanoq ittuunissatsinnut. Pavia, naapeqatigiissinnaaneq taanna qanoq pisinnaasoq illit eqqarsaatigiviuk? Tassa killiffik taanna killiffigisimavarput piffissap ikittup iluaniunngitsoq. Pileriartuaarsimavoq soorlu Kuupik aamma taamatut oqartoq. Taamaattumik aaqqiiniarnitsinni imaluunniit ataqqeqatigiinnermut pilersitsiniarnitsinni piffissaq aamma sivisut atortariaqaripput naatsorsuutigisariaqarparput nikallujaallutalu. Siusinnerusukkut oqaatigivara isumaga malillugu pisussaaffeqartut siuttorput, siuttugut aamma illinermik ilisinissaat. Kisianni aamma Kuupip oqaasia isumaqatigaara tassa inuit ataasiakkaat aamma tassani pisussaaffeqaqatigiippugut, torersumik oqallinnitsigut, oqaloqatiginnitsigut, inooqataanitsigut, pissutsit oqartut nalinginnaasumik inissikkiartulernissaannut. Aamma oqartoqarsinnaavoq illuatungaatigut soqutigineqarsimasinnaavoq qanoq una akerleriinnerup tassaniittuaannarnissaanik. Immaqalu aamma annertusinissaanut oqaatsit kinaassuserlu eqqarsaatigalugit, illuatungaanut saatinneqassappat suliniutit assigiinngitsut immaqa atorneqartariaqassapput tassani. Tassami ajornannginnerpaajuvoq taanna ila akerleriinneq, akerleriissutsimik pilersitsinissaq. Taanna takuarput nunarsuaq tamakkerlugu kingullermik ippassaq Italiami qinersisoqarmat ila asissuisut taakkua ajugaasutut oqaatigineqartariaqarput, ingasaasillutik, Italiamiuusut immaqa taamatut oqaraanni. Taamaattumik pinngitsoorata ilisimasariaqarparput suna sorsunnerlugu. Aammalu piumassuserput nukigullu sumut atorneqassanersut. Imaalitsiaani immini peerunnavianngilaq. Oqaluuserisariaqarparput ammasumik aammalu nammineq piumassuseqartariaqarpugut inuiaqatigiit qiimasumik, pilersitsiviusumik, akaareqatigiiffiusumik, suleqatigiiffiusut. Ila ajornartorsiuterpassuaqaqaagut. Taakkua nukissaqarfigissagutiga ataatsimoortariaqarpugut. Suu, tassa Qiviarfik tamaanga killeqarpoq, eqqartugarput kinaassuseq oqaatillu taanna imartorujussuuvoq, ilaannamininnguaq massakkut oqaluuserivarput. Qujanarlu alaatsinaattunut Kuupik V. Kleist aamma Paaviaaraq Heilmann. Qujanaq isiginnaarassi, unnuk naalluarisi utoqqaat.